Ini batu apa saudaraku? Ah, kayak seperti batu akik ya. Nah, ini nemu nih. Batu goib itu mas. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, oke, kembali lagi bersama saya Mbah Gembul. Oke, untuk kali ini kita akan mencari pemburuan bekecot. Nah, dan tempatnya itu di dekat rumah saya ya. Nah, jadi kita cari di depan rumah itu kan ada sungai. Nah, di pinggir-pinggir sungai itu kita telusuri ya untuk pencarian bekecot. Nah, oke, langsung saja kita ambil alat-alatnya ya. Alat-alatnya cukup sederhana. Nah, alatnya hanya ini guys. Nah, timba. Nah, ini buat nanti kalau sudah dapat bekecotnya kita taruh di timba ini ya. Nah, oke, lanjut saja kita ke video selanjutnya. Oke. Dan kita carinya di pinggir-pinggir kali ya guys. Kita cari guys. Ini guys. Dapat satu. Masukkan. Lumayan, dapat satu. Ini lagi guys. Nah, oke. Nih besar. Besar guys. Mantap. Mantap ya. Besar sekali. Ini kita carinya di sini ya guys. Tapi banyak yang kecil. Ini guys. Ada lagi guys, tapi kecil-kecil guys, macan guys. Ada lagi. Oke, lanjut lagi guys. Namanya pacaran guys. Nah, bekecotnya pacaran. Oke, cari lagi. Nih, ada 4 guys. Dapat segini guys. Nih. Mantap.
Oke, kita cari lagi ya saudaraku. Ini Karina. Nah, ini kan pinggir sungai ya. Nah, pinggir sungai saudaraku. Nah, kita cari di pinggir-pinggir sungai. Nah, oke, kita cari ya guys. Ini guys, masih dapat segini guys. Kita cari lagi guys. Tapi masih kecil-kecil saudaraku, kecil-kecil. Ini saudaraku, ini lagi. Ini saudaraku. Ini saudaraku, lihat, naik ke pohon apa ini, randu. Nah, pohon randu saudaraku. Dan ini kalau siput ini ya naik ke batang randu. Nah, ini mau makan ini apa ini namanya, tanaman buah naga guys. Nah, seperti ini guys. Nah, ini juga merusak, bisa dibilang hama. Nah, hamanya tanaman buah naga ini guys. Jadi banyak tanaman-tanaman buah naga ini, dan hamanya juga ini. Nah, bekecot ini guys. Oke, lanjut lagi guys. Mana lagi guys? Ini guys, ada binatang apa ini? Siput kul. Nah, kul itu seperti ini guys. Nah, biasanya ini hidup di sawah-sawah guys. Kalau sudah waktunya tanam itu, nah, tanam padi, nah itu banyak ini kul, bisa disebut dengan kul. Kalau di daerah sini kul namanya. Cuma kalau bahasa Indonesianya ini siput. Nah, siput ya saudaraku. Gak apa-apa, kita masukkan aja keong racun. Oke? Namanya keong racun. Nah, keong racun katanya ya. Nah, kita cari lagi saudaraku. Ini dapat lagi saudaraku. Ini semakin kesini semakin banyak saudaraku. Segini besarnya. Ini saudaraku, lihat di saudaraku. Nah, ini hewan melata ya. Ini kalau dipegang ini bisa bisa mendelep ya, apalah kalau mendelep guys. Nah, jadi kangkangnya aja yang kelihatan. Ini lagi. Mantap saudaraku. Ini banyak sekali. Oke saudaraku, lanjut terus saudaraku. Jadi kita akan nanti kita masak ini ya. Jadi kita masak nanti. Kita cari lagi. Ini saudaraku. Ini binatang seperti ini guys. Nah,
Jadi mau jalan ini. Nih, kita pegang lagi. Nah, dia mendelep lagi, guys. Nah, mendelep, ya, mendelep, guys. Nah, jadi ini besar, guys. Nah, ini. Nih, saudaraku, cari lagi ini. Ini di tanaman-tanaman buah naga nih ya. Awas. Ini saudaraku, dapat lagi saudaraku, besar. Oke, nih, dapatnya. Oke, lanjut lagi ya saudaraku. Oke, kemana ini? Lanjut ya. Dapat lagi. Terus loh, aduh saudaraku, nah, jadi capek sekali ya perburuan bekicot pada malam hari, dan ini itu malam Jumat guys. Nah, ini malam Jumat, tapi enggak apa-apa, yang penting kita cari berangkat itu baca bismillah dulu ya. Jadi kita fokus ke pencarian bekicot. Oke, hari ini kita sudahi pemburuan bekicot hari ini ya guys. Langsung saja kita masak. Nah, jadi kita lanjut ke masak ya guys. Oke, lanjut. Oke saudaraku, dan siput ini kita cuci dulu ya sebelum kita direbus. Nah, ini. Kita cuci dulu guys. Setelah cuci ini guys ya. Nih. Saudaraku, ini batu apa saudaraku?
kayak seperti batu akik ya. Nah ini nemu nih. Batu goib itu mas. Nah, kita simpan apa kita buang aja ini? Rilis aja mas. Buang aja ya. Ya, Nah, rilis berhubung aja. ini kita nemu di sini ya. Nah, lebih baik kita buang aja ya. Bagus saudaraku. Oke, dapat segini saudaraku. Jadi nanti kita kasih air bersih ya. Kita kasih air bersih dan nanti direbus. Nah setelah direbus ada lagi nanti dicuplii. Nah apa namanya itu, diambil dagingnya ya. Jadi kita bersihkan dulu, ini masih belum bersih. Oke, kita direbus dulu. Dikasih air saudaraku. Nah airnya segini aja ya nih. Nah, kita rebus sampai mendidih. Nanti enak kalau nyuplii. Nah kita ambil dagingnya ya. Oke. Dan ini saudara, kita menyuplii ya. Nah, apa nah seperti ini saudara. Masih kemedul ya. Nah, seperti ini saudaraku. Enak ya saudaraku, masih panas ya saudaraku. Dan ini nanti ini masih dibersihkan lagi nih kotorannya ya, nanti cuma tinggal nih yang atas. Nah, oke lanjut saja kita. Dan oke, ini selesai menyuplii ya. Nah, setelah itu dibersihkan. Nah seperti ini ya. Nah, setelah itu nanti dimasak. Oke, dan ini bumbunya guys ya. Ada bawang putih, bawang merah, ada cabai, ketumbar, garam, penyedap rasa, dan ladaku ya. Oke, nanti kita ulek apa lek ngarani, dihaluskan ya. Dan ini caranya guys ya. Dan ini mau menggoreng sambalnya dulu ya guys. Ini kita akan membuat rica-rica bekecot. Nah, ini caranya saudara.
dan ini kita tumis sampai harum ya. Dan setelah itu kita masukkan ke kecapnya. Dan ditumis ya, ditumis sampai garing. Oke, kita masukkan bumbu ladaku ya, untuk penyedap. Oke, saudaraku, kita tumis sampai agak matang ya. Ini. Dan ini kita pakai kecap ya. Oke, kita tumis lagi. Yuk. Oke, ini hampir matang ya. Oke, saudaraku, dan ini kayaknya sudah matang ya. Ini seperti ini, saudaraku. Nah, saudara. Kita matikan ya. Ya. Oke, dan setelah itu kita tuangkan di mangkok ya. Ini guys. Sedapnya guys, mantap. Ini guys, dan tampilannya seperti ini saudaraku. Nah, mantap. Oke, mari kita nikmati ya saudaraku. Oke, dulur-dulurku, dan ini hasilnya, kita makan ya.
seperti ini saudaraku. Nih. Mantap ya saudaraku. Mantap. Makan rica-rica bekecot sama timun saudara. Timun, ada tomat, ada cabai. Mantap. Nah. Enak sekali. Oke, dulur-dulurku semuanya, semoga video kali ini pada terhibur semua ya. Oke, jangan lupa dukung terus di channel Mbah Gembul dengan cara like, comment, and subscribe. Oke, terima kasih dulur-dulurku semuanya. Semoga video kali ini bermanfaat bagi kalian semua. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My head down cause I crave progress. You ain't never gonna stop me cause it's my conquest. And I'm never gonna rest.